menuak. Mencari air dari pucuk bambu yang prosesnya diambil waktu di sore hari, nanti diambilnya pagi-pagi. Tuh, begitu caranya. Air bambu ini dipercaya bisa menyembuhkan batuk. Nah, ini saudara-saudara, inilah proses nuak. Kalau di Jawa Barat namanya nuak. Jadi artinya mencari air yang keluarnya dari pucuk bambu. Karena dipercaya ini air yang keluar dari pucuk bambu ini bisa mengatasi batuk. Jadi siapa yang punya penyakit batuk bisa diobati pakai ini, yaitu nuak awi. Jadi cari air bambu yang diambil dari pucuk bambu, dipotong lalu dipasang wadah supaya kalau menetes bisa masuk ke dalam botolnya. Nah, prosesnya ada waktu sore hari dan nanti pagi-pagi bisa diambilnya di waktu pagi hari nanti. Nah, ini prosesnya. Nah, begini prosesnya. Biasanya kalau pagi-pagi diambil nanti bisa sampai setengah botol airnya. Jadi atasnya ditutupin biar nggak kemasukan air hujan. Kalau misalnya ada hujan, nanti biar nggak kemasukan air hujan. Jadi cara mencarinya, cari bambu yang istilahnya doyong atau condong, jadi melengkung, jadi bisa diambil pucuknya. Nah, ini posisinya begitu, yang jelas kan. Nah, itu pangkalnya, pangkal awinya sini arahnya terus ke sini. Nah, ini proses pucuknya dipelengkungkan ke bawah, lalu dipotong ujungnya pucuknya, lalu dipasangkan
apa botol mineral. Ini prosesnya itu waktu sore hari, dan nanti bisa diambilnya pagi hari biasanya. Demikian, barangkali bermanfaat untuk saudara-saudara semua. Mudah-mudahan bisa ditiru dan mudah-mudahan bermanfaat, bisa menyembuhkan batuk, karena sudah sering kali dicoba dan berhasil bisa menyembuhkan batuk. Sekian dulu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.